Noir ou blanc? Lequel est raciste? Le noir ou le blanc? Celui qui estime que le blanc est supérieur au noir, ou celui qui estime que le noir n'est pas inférieur au blanc? Racisme anti-noir, racisme anti-blanc ne sont pas pourtant les deux faces d'une même pièce, mais deux interfaces fort différentes. Et je dis fort différents parce que ce sont toujours les plus forts qui font cette différence, comme ce sont toujours les plus faibles qui subissent l'outrance. L'histoire n'en a pas retenu plusieurs, mais seulement deux races. Les deux qui ont laissé des traces. La race de ceux qui n'ont jamais cessé de verser le sang de ceux d'en face, les seigneurs qui font saigner, et la race de ceux qui ont saigné, pour ne pas perdre la face, les damnés. L'histoire ne se lasse pas de les retrouver toujours face à face, colons et colonisés, possédants et dépossédés, abuseurs et abusés, qui ne tiennent compte que de la couleur de l'argent et non des agents de trouble et de sédition. Ce n'est pas la race qui laisse des traces, mais la classe, la lutte des classes, horizon indépassable pour tous ceux qui ont la vue basse, bassesse, n'en déplaise à son Altesse. Nouvelle-Calédonie, Cisjordanie, deux colonies, l'une pour broyer du noir et l'autre pour broyer l'histoire. En Nouvelle-Calédonie, les hommes sont assimilés à des moutons de race ovine, condamnés à suivre leur berger français pour avoir du blé. Et en Cisjordanie, les affreux, sales et méchants colons font preuve d'un ostracisme similaire en traitant les hommes comme des bœufs, qu'on traîne ou entraîne vers l'abattoir pour un titre de gloire compatible avec leur sens de l'histoire. Eh bien, comme quoi c'est toujours l'inhumain qui prend le pas sur l'humain. C'est une question de couleur, non pas celle de l'être humain, il n'en a point, mais le destin, lui, en a deux. Il est toujours blanc pour les nantis et toujours noir pour les années entières.